Tuir relatóriu husi Governu Nusa Tenggara Timur, esportasaun NTT nian mai Timor-Leste hahú husi blok to'o ai-moruk. Iha loron 4 fulan Jullu ne'e, média Kompas Indonesia divulga informasaun ida ne'ebé hateten katak esportasaun Indonézia nian mai Timor-Leste hahú husi blok to'o ai-moruk ne'ebé mane sira uza iha relasaun seksuál. Iha loron 19 fulan Marsu tinan 2024, Indonézia realiza fórum emprezariál entre emprezáriu Timor-Leste no NTT, no aprezenta mós relatóriu kona-ba esportasaun no importasaun. Tuir relatóriu ne'e, valór esportasaun NTT nian iha tinan 2023 hamutuk millaun 70 resin, husi valór ida-ne'e pursentu 77 mak mai Timor-Leste liuhusi fronteira terrestre. Sasán sira ne'ebé Nusa Tenggara Timur esporta mai Timor-Leste mak hanesan laptop, bee minerál, impresór, simentu, modo-tahan, blok, besi konstrusaun, ai-manas no manu-tolun. Tuir Kompas Indonesia, durante ne'e NTT mós esporta kilat-manu no ai-moruk ne'ebé mane sira uza iha relasaun seksuál. Tuir mós dadus ne'ebé Kompas Indonesia asesa, valór esportasaun Timor-Leste nian ba Nusa Tenggara Timur la to'o pursentu 5, kompara ho valór esportasaun husi NTT mai Dili. Ekipa kobertura, GMN.